Molo pe tung tipis ulos on lae ito, alai sai las ma dagingmuna dohot badanmuna manjalo ulos on. Jadi alani i amang parmusik nami, asa hupasahat hami ma jo ulos on tu lae nami dohot ito nami. Baen damang ma jo gondang ulos pansamot. Jadi i ma tutu di hamu lae ito, nuaeng nga dipasahat hami be tu hamu ulos pansamot on. Las ma rohamuna lae ito mamangke ulos on da. Jala jalo hamu ma pasupasu lae ito. Andor hadungka tanggo ihot ni lombu, tali pasa tanggo ihot ni horbo. Sai siganjang umur ma hamu lae ito, patogutogu pahompu sahat tu na marnini marnono. Hupaduahali ma muse, tio aek di sumur, ganjang aek ni bondar. Sai siganjang umur ma tutu hamu lae ito, jala sitorop pinompar. Hupatoluhali ma muse, lomak ma silinjuang, lomak ma tutu ala ni baboan. Horas ma jala hipas ma pinomparmuna lae ito, na di huta suang songon i na di pangarantoan. Jadi i ma lae da, las ma roha mamangke ulos on lae. Da ito da, las ma rohamuna mamangke ulos on ito. I ma tutu eda dohot damang bao. I ma tutu eda dohot damang bao, songon nidok ni lae mon do, las ma rohamuna manjalo ulos on. Jala sibuat tua ma di hamuna. Damang bao da. Eda da. I ma tutu amangboru, nunga hupasahat hami be ulos tu hamu, las ma rohamuna, hipas-hipas jala siganjang umur ma hamu jala sitorop pinompar. Songon i tu namboru, namboru. I ma tutu di amangboru dohot di namboru, sai hipas ma mamangke ulos on, ate da amangboru. Ate da. Jadi suang songon i do tu hamu helanami dohot borunami dison. Nuaeng pasahatonnami ma ulos on tu hamu hela boru. Jala sai anggiat ma tutu mangihut di anak dohot boru donganmuna saur matua. Alani i amang parmusik nami, asa hupasahat hami ma jo ulos on tu helanami dohot tu borunami. Baen damang ma jo gondang marolopolop tondingkon. Jadi i ma tutu di hamu hela boru, nuaeng nga dipasahat hami be tu hamu ulos on. Jala jalo hamu ma pasupasu. Bintang na rumiris, ombun na sumorop di dolok ni Sipurbatua. Sai situbuan anak ma hamu riris, jala boru na torop donganmuna saur matua. Hupaduahali ma muse, eme sitamba tua parlinggoman ni siborok. Debata do tutu sibuat tua, sai sude ma hita diparorot. Hupatoluhali ma muse, sahat sali solu ma sai sahat tu bontean. Nunga dipasahat hamu be tu hami adat na gok, jala sai tibu ma hamu gabean. I ma tutu hela hasian, hupasahat ma mandar hela tu ho. Pangke ma mandar on tu ulaon adat Batak, unang pangke on tu parjujian manang tu lapo tuak. Aju ma borungkon, na burju do borungkon, nang pe adong jugulna saotik. Las ma roham damang. Jala i ma tutu itongku na burju. Ro do ahu itong sian Papua laho mandohoti pesta. Huingot do burjum na uju i parsikolahon ahu sahat tu na sarjana. Jala boi ahu karejo di PT Freeport Irian Jaya bagian manajer. Mauliate ma ito dohot di Tuhan. Marhite i pasahatonku ma tu ito, i ma songon kenangan di ito, i ma mas batangan. Ito ma mambahen on gabe sibong, golang, cincin, horung dohot angka na asing. Jadi ito, pasahat. On ma ito, las ma roham manjalo ito da. Tong songon i tu laengku, tong na asing do pamerengmu. Tong do dohononku di lae, i ma sada mobil, asa adong do dalan ni lae tu parkarejoan. Unang masuk angin lae tu kantor. Ayo. On ma lae kuncina da, angka na sahat di jari. On ma pasahat hami, i ma songon simbol ni lae. Denggan-denggan ma pangke hela, sai pas-pas ma mamangke. Ima tutu di amang bao dohot di ina nami, pas ma mamangke. Tu amang bao, sai dipadompak ma roha ma sian hamu hata ni boru. Jadi i ma hela da, las ma rohamu mamangke ulos on, mamangke mandar on. Unang boan hamu mandar on tu parjujian. Marsianjuan hamu dohot boru nami on, unang marbadai hamu da, hela da. Jadi songon i do nang di ho boru. Na uju i, sai jugul ho. Saonari, ndang marhamulian be ho boru, nga botoonmu be marroha da boru da. Marsianjuan ho dohot hela nami on. Unang be baen mentelmu songon anak boru. Ima tutu hela, dipasahat hami ulos on dohot mandar hela. Las ma roha mandar on. Marsianjuan hamuna. Unang marbadai hamuna. Kasih mic-nya. Bikin lah, kasih. Baen mic-na i. Jalo mic-na i non. I ma tutu ito lae, nunga hupasahat hami be ulos dohot angka na sian hami, las ma rohamuna jala pas-pas ma mamangke da ito lae da. Jala unang olo hamu marbadai ito lae, ingkon gabe keluarga sintiroan ma hamu. Molo tung pe adong na hurang di parhepengon, talepon hamu ahu ito. Jala kirim nomor rekeningmuna. Semampungku mantuhon do hamu lae ito da. Laengku da. Songon i tu itongku. I ma tutu di amang bao dohot di eda, sai hipas ma mamangke angka sudena hami lae na ate amang bao. Ai, na kuku nangkin. Jadi alani amang parmusik nami, sadari on nunga singkop be ulaon nami, ala naung dipasahat hami ma ulos pansamot tu lae nami dohot tu ito nami, suang songon i tu hela nami dohot tu boru nami naung pinasahat nami ulos dohot mandar hela. Alani amang parmusik nami, tinahu ma hengkio binahen tu panuhatan. Baen damang ma gondang sitio-tio,